Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob zoo ntawm no Maiv na, Maiv Nas Tsab yom. Hnub no Maiv yuav los xa tshuaj, los xa tshuaj mus Meskas teb. Thib no ces xov tooj tuag, Facebook tuag tag lawm ces thiaj li tsis tau los qhia nej sawv daws xwb yom. Tab sis Maiv rov qab muaj fev tshiab lawm na, es muaj fev tshiab lawm ces yeej sau hais tias Maiv Nas Tsab no yom. Ces nyob zoo, leej twg los no ces los na, los nyob zoo los hais nyob zoo rau Maiv thiab. Hnub no Maiv xa tshuaj qhov muag pom kev na, xa tshuaj qhov muag pom kev mus Meskas teb na. Leej twg xav tau tshuaj qhov muag pom kev no ces maj maj na, maj maj es cov nyob Meskas teb nej ho xav tau no los kuj yuav ntawm Maiv na. Kuv tsis muaj tus the nyob Meskas teb yom, kuv tsuas yog muaj phooj ywg nyob rau tid thiab xwb. Lawv yuav coob coob lawv caum ntawm kuv no ces kuv tsis muaj tus the ces kuv xa tuaj mus rau kuv cov phooj ywg ntawd no ces lawv mam li muab xa tauj sib pas, sib xa tauj xwb sib pub ib yam li coob coob yuav ces kuv xa rau ib tug ces tus phooj ywg ntawd nws mam li pab xa tauj mus rau lawv. Li ntawd xwb kuv tsis muaj tus the na. Leej twg xav ua kuv tus the nyob rau Meskas teb los tau ib yam nkaus, los yog nej ho xav ua kuv tus phooj ywg los tau ib yam nkaus. Kuv tsis tshua muaj hmoo hos tsis tshua muaj hmoo nrog rau cov me qhab muag khoom online nyob Meskas teb yom, ces kuv tsuas yog muaj hmoo nrog cov niam tsev los cov txiv tsev lawv sib tham tej thiab xwb. Kuv tsis muaj hmoo li ntawd no ces kuv thiaj li tsis muaj tus the na. Kav liam tsis muaj tus the no xij, tab sis muaj qhua coob coob au lawm thiab ces. Ces nyob zoo na, nyob zoo es yuav los xa tshuaj lawm na, yuav los xa tshuaj mus Meskas teb lawm. Leej twg xav tau no los kuj tiv tauj rau Maiv yom, muaj dab tsi peb mam li sib tham thiab. Kuv tsis muaj tus the no los kuv muaj cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws nyob rau sab Meskas teb, es lawv caum ces kuv xa tauj tuaj mus rau lawv ces lawv yuav ntawm kuv xwb. Lawv yuav no mam li xa tauj pab mus xa tuaj txog Meskas lawm ces lawv tus phooj ywg ntawd los mam li pab kuv xa tauj xwb. Leej twg xav ua kuv tus the no laib ib yam nkaus na. Leej twg xav ua kuv tus the California los yog nyob Saint Paul los kuv yeej txais na. Txawm nyob qhov twg los xij, tab sis nyob Meskas teb xwb ces yeej tau ib yam nkaus lawm. Nej xav muag kuv tus tshuaj zoo mob qhov muag ntawm no no mas nws tsis yog tawm tom, nws tsis yog tshuaj online, nws tsis yog tawm hauv online los yog lawv cov muag muag saum online yom. Nws nyob rau cov tsev tshuaj loj, kuv muag cov tshuaj nws muaj muaj nqes rau nej xwb, tsis yog hais tias ib yam tshuaj nws cuav yom. Ces muag yam tshuaj muaj muaj nqes xwb no ces koj tsis muag, koj tsis yog daus tawj no ces koj muag tsis tau tom tab laj na. Ces yog koj muag saum online no mas muag tau ib yam nkaus. Leej twg xav tau no los kuj tiv tauj rau kuv nrog kuv tham li ntawd. Nyob zoo, ntsib nej li no, muaj dab tsi peb mam sib tham ntxiv, ok.